Maka oleh karenanya, mulia that geupeugöt akal lé Allah Subhanahu wa Taala. Dan tunduk dan meutuah. Maka deungon ileumèe, dipeulurus akal. Ya, dipeulurus akal. Nah, maka karena ya, akal nyoe jroh. Nah, maka oleh karena nyang geutanyoe watèe geupeugöt akal lé Tuhan, ka geuboh bak tuboh geutanyoe. Nyan lé geutanyoe nyang ka geuboh bak akal nyan. Nah, karena di bak geuh, sampéng bak geuh nyan, nah, nyan meunyoe ka ditulak, kadang-kadang ék ditulak akal nyan lé nafsu nyang na bak geutanyoe. Ék ditulak. Dan ileumèe nyang phôn nyang na bak geutanyoe, hase ditulak lé nafsu. Nah, hase ditulak lé nafsu. Maka geutanyoe, nah, nyan jih bahaya. Nyan ka meurumpok bahaya. Bahaya dunia meurumpok dan bahaya akhirat meurumpok. Padua ureueng nyan droe bahaya. Nah, bahkan ka na brat, watèe akal ka na, ileumèe ka na, ék tulak nafsu. Sedangkan lé nafsu nyoe, misalnya, hana teuntang jih. Nah, watèe ka hana teuntang bak nyan, jih meurajalela bak tuboh geutanyoe, jipeukalah ileumèe geutanyoe, jipeukalah beutôi akal geutanyoe. Nyan lé nafsu. Apalagi nyan di dalam nyang peukalah geutanyoe. Ureueng ngon bantu nyang keu syaitan. Nah, nyan ngon nyang paleng rayeuk. Nah, meunyoe ka na kaitan lé ngon kabuat nafsu nyan, sehingga terlalu, terlalu. Jadi, pada dia, bunoe baik mo, han teuikin. Pat-pat ban meudat, han teuikin. Maka, baru dia nafsu. Nafsu nyan baru. Syaitan, nyan tukang mungkin. Supaya bak geutanyoe, bèk ubak tajak tempat ibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala, di syaitan nyan jipeurugoe geutanyoe. Karena jih musoh geutanyoe. Innahu lakum aduwwum mubin. Musoh secara terang. Modern badat batang nyang laén nyang geujak badat, nyang geujak bak awai watèe, buruk geulak iman. Nyan na cara bagi geulak. Ka that cara. Dan ladôm that cara di syaitan nyoe nyang ibu buat-buat geutanyoe dalam dunia. Betul. Ladôm that cara. Hana teuteupeu-teupeu ka na lom, ka teulat watèe. Adapun hana teuteupeu-teupeu lé até ka lé nyoe hana, hana teuteupeu lé ka ibadat Tuhan. Nyang dua nan makhluk Iblih nyang meunan bak tuboh geutanyoe. Nah, bak sanubari geutanyoe inan bak inan. Jadi, pikir banyak, beuna geutanyoe siuroe seumalam, teurijak jih zikir kepada Allah, 5000 ya beuna. Nah, nyan 5000 zikir untuk kaprah nafsu, kaprah syaitan. Nyang iduek, nyang iduek, dan geutanyoe wajar wayang bai iduek keumbali. Nah, inan, inan sesuatu, inan pertahanan benteng nyang paling kokoh inan. Nah, meunyoe ka 5000 zikir, nyang ka lheueh di ulama sufi, nyang ka lheueh perkirakan malaikat nyan 5000 baru mampan. Baru mampan tapoh Iblih dan syaitan nyoe 5000 zikir siuroe seumalam. Nyan baru até tabuat. Jadi, inoe meunan sigoe. Inoe 5000. Sigoe leupah. Nah, karena Iblih nyoe teugadah syaitan. Nah, meunyoe hana teutem poh ngon zikir, talu kan. Talu. Nah, hati saja beda. Tapi memang daripada kepada Allah. Ya, cara diulah-ulah bagi kita tinggal ibadat. Oh, kalau betul ibadat, mengurung pahala ibadat kepada Allah. Dan dunia di syaitan. Dunia baik. Nah, Nyang geujeuet bak syaitan nyoe, nyang sila nyan, nyan buta-buta lôn. Nah, kiban sila buta lôn, talawan. Talawan syaitan. Ban bagus. Karena peue nyang jibisik lam até geutanyoe, nyang hana gét, nyang jeuet peurugoe geutanyoe, nyang geuteupeue nyan syaitan. Nyan syaitan. Kon malaikat. Nah, nyang geusah bak até nyoe, bak nyang hana gét geutanyoe. Nah, nyang hana jeuet peurugoe geutanyoe, nah, menjadi kebaikan, nah, nyan daripada malaikat. Nah, jadi nyang rugoe geutanyoe nyan bak syaitan. Walaupun bak jibayang di syaitan nyoe roh tumbon nyan, jiôh that bayang nyoe peurugoe di jih. Bak jih lam pikiran nyoe peurugoe di jih. Jibayang peurugoe. Padahai akibat jih bak peurugoe nyan hana lôn. Ha, jadi mak, tak semuanya jadi. Bah, jelas hati orang tua. Nyang preh ngon, jangan ngon begitu. Meunyan jiwa syaitan. Padahai kan, yue preh nyan, nyang preh meupat, seorang itu. Nyang preh meupat, seorang. Kan ada preh nyan, tanpa. Mulai bayang tu, preh bangun. Bayang ngon berjamaah tu. Ada preh kan, jangan ngon lom. Nah, dibayang, oh, nyoe, leubeh, ban leubeh, ka hana muphom uroe nyan. Ka pudong ibadat. Ka pudong pahala ibadat. Hana muphom jamaah tu, oke. Nyang tahu apa? Maka karena nyan, bayangan-bayangan bak syaitan nyoe, watèe jipeungaruh nyan jiôh that. Nyang dan nyang gét-gét dibayang bak geutanyoe. Nah, nyan pula bayangan meunan, Nah, geutanyoe hana tunduk kepada jih. Bukan pula bayangan nyang tunduk kepada jih. Sehingga bantu istri nyoe, nyang ipeurugoe nyoe selalu. Ipeurugoe nyoe selalu. Maka ini ibadah saya yang berbahagia. Nyoe sunat kaprah. Nyoe teungoh jih, zikir surah semalam 5000 zikir. Ya, insya Allah selamat. Ya, selamat. Apa? 5000 nyoe. 5000 bak nyoe. Apa? 5000 bak nyoe. 5000 nyoe. 5000 nyoe, 5000 nyoe. 5000 bak nyoe. Nampak ribèe, nampak ribèe, apa? Utak nyan zikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nah, oleh karenanya, saya selalu berzikir kepada Allah. Amalan yang telah itu, aku kompak dan ramai ureueng banyak berzikir kepada Allah. Lebih-lebih pada sebut Buleuen Maulud, buleuen lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.